Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem kolay hem güzel, gösterişli ve şık sevgili hanımlar. Bir sırada çift taraflı şahane bir model yapacağız. Bu modeli herkesin yapacağına inanıyorum. Gerçekten tek sırada harika, güzel, 10 numara 10 yıldız bir model. Evet, hemen modelimize geçelim. Şöyle Nakos Minnoş'un sevgili hanımlar, Nakos Süper Minnoş'un şöyle orta incelikte bir ipini kullanacağım. Gerçekten ipin dokusu ve görüntüsü çok güzel oluyor. Modeli gördüğümüzde göreceksiniz. Şöyle 3,5 milim şişlerimle de desenimi kuracağım arkadaşlar. Evet, şişlerim 3,5 milim. Evet, hemen desenimize geçelim. Desenimize geçmeden önce ben ilmeklerimi atarken sizlerden küçük bir nacizane ricam olacak sevgili hanımlar. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinize destek verirseniz çok sevinirim. Evet sevgili hanımlar. Hani küçük bir hatırlatma yapmak istedim. Hakkınızı helal edin. Şimdiden teşekkür ederim. İlmek sayılarım 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmek. Şöyle ipimi gösteriyorum ki ipimin kalınlığını görün diye. Evet, 3 ve 3'ün katlarında artı 2 ilmekli hemen şöyle kısacık bir ilmek atalım. Ben sizlere desenimi anlatayım arkadaşlar. Evet, bakın 3 ilmek bir model. Şöyle 1, 2, 3. 1, 2, 3. Siz ilmeklerinizi nasıl kolay atıyorsanız o şekilde atın hanımlar. Herkesin hani derler ya, her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Siz ilmeklerinizi nasıl atıyorsanız o şekilde atın. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bu şekilde de atmak isterseniz çok kolay. Hemen şöyle bakın, ipimi elime alıyorum. Şu iki parmağımın üstüne getirip şöyle bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan alıyorum. Bu şekilde de yapmak isterseniz. Şimdi ilmeklerimizi sayalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şimdi 2 ilmek de sağda ve solda kullanmak üzere kenar ilmeğimizi yaptık. Evet, şimdi desenimizi kurmaya başlayalım. Bu model sevgili hanımlar lastik istemeyen bir model. Gerçekten çok şık ve güzel. Ama lastikli de yapabilirsiniz. Ben lastikli de bir hazırlık yaptım. Size onu da göstereceğim. Hem lastikli hem lastiksiz nasıl oluyor onu da görün istiyorum. Evet sevgili hanımlar. Şimdi modelimizin arka yüzünde olduğum için bu modelin ön yüzü ve arka yüzü yok sevgili hanımlar. Dilediğiniz tüm yönden kurabiliyorsunuz. Ama ben şöyle bir sıra ters örgü yapıp ön yüzde kuracağım desenimi daha rahat kurabilmek için. Burası hazırlık sırası arkadaşlar. Ama siz bu şekilde yapmayabilir. Direkt modele de başlayabilirsiniz. Modelimizin çünkü arkası da önü de aynı model, aynı desen. Göreceksiniz şimdi aynı desenden nasıl güzel bir harika model çıkıyor. Evet, tüm sıramı arka yüzden ön yüze geçebilmek için ters ördüm. Şu şekilde. Modelimi rahat da kurabilirim arkadaşlar bu şekilde olduğu zaman. Evet, şimdi modelin birinci sırasındayım. Lastik yapmak isterseniz yapın hanımlar, ama lastik yapmadan da bu modeli yapabilirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın. Burada 3 ve 3'ün katları ilmekle model kurduğumuz için bakın 1, 2, 3. Şu 3 ilmekli model kuruyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Birinci ve ikinci ilmeğin arasındaki şu boşluktan bakın. Şu birinci ve ikinci ilmeğimizin arasındaki boşluktan bir ilmek alıyorum. Şöyle uzattım. Sonra birinci ilmeğimi çıkarmıyorum, bu ilmeği. Yanına bir ilmek daha alarak 2 ilmeği birlikte örüyorum. Bu şekilde. İpi kendimden taraf alıp bir tane ters örüyorum. Bir modelim bu şekilde sevgili hanımlar. Evet, bir modeli bu şekilde kurduk. Şimdi ikinci bir model daha kuralım. Bakın 2 ilmek, şu 3 ilmek üzerinden model kuracağız. Birinci ve ikinci ilmeğin arasındaki şu boşluktan girdim. İlmeği şişimden çıkarmadan hemen yanındaki ilmeğin yanına bir ilmek daha alıyorum. Bakın 2 ilmeğim oldu. Bu şekilde. İpi kendimden taraf alıp düz ilmeğimizi ters yapıyoruz. Bu şekilde yapıp bir tane ters ilmek, aralarda bir ters ilmek yapıyoruz. Yine 3 ilmek üzerinden desenimi kuruyorum. Bakın şu 2 ilmeğin arasından boşluktan girdim.
Önde bu ilmeğimi ve yanına bir ilmek daha alarak 2 ilmeğimi de birlikte ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir tane ters ördüm. Tekrar 3 ilmek üzerinden desenimizi kuruyoruz. 1 ve 2 ilmeğin arasındaki şu boşluktan bir ilmek aldım. Hafifçe uzattım. Bu ilmeğimi ve yanındaki ilmeğimi ikisini beraber ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir tane ters ördüm. 2 ilmeğin arasından girdim. Bu ilmeğin yanına bir ilmek daha alarak ikisini bir ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir tane ters ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi son 3 ilmeğim, 4 ilmeğim, bakın şu 3 ilmeğimle model kuracağım. 2 ilmeğimin arasından bir ilmek aldım. 2 ilmeğimi birlikte ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, bir sıradan oluşan modelimiz bu. Modelimizi arka yüzünde de aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Çift taraflı bir model olacak. Şimdi arka yüzde nasıl yapıyoruz? Hemen onu da görelim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. Burada düz ilmeğim var bakın. Şimdi yine buradaki 3 ilmekle işlem yapacağız. 2 düz ilmeğin hemen arkasından, yani ters ve düz ilmeğin ortasından şöyle giriyorum bakın. Bir ilmek aldım. Düz ilmeğin yanına ters ilmeği de alarak ikisini birlikte örüyorum. Ve çıkardım. Bir tane ters örüyorum arada. Yine ikinci model, düz ve ters ilmeğin arasındaki boşluktan girdim. 2 ilmeği birlikte ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir tane ters ördüm. 2 ilmeğin arasından boşluktan girdim. Bu ilmeğimin yanına bir ilmek daha alarak 2 ilmeği birlikte ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ters. 2 ilmeğin arasındaki şu boşluktan girdim. Hemen bu ilmeğin yanına bir ilmek daha alarak 2 ilmeği birlikte ördüm. Bir tane ters. Evet, bakın arka yüzde de bu şekilde yapıyoruz. 2 ilmeğin arasından girdim. 2 ilmeği birlikte ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ters ördüm. Çok kolay hanımlar. Yeni öğrenen arkadaşlarımız bile kolaylıkla yapabilirler. Şimdi bakın 4 ilmeğim kaldı. Bu 3 ilmekle model kuruyoruz. 2 ilmeğin arasından girdim. Bu ilmeğimin yanına bir ilmek daha aldım. İkisini bir ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, modelin arka yüzünde de aynı şekilde yapmış olduk bakın. Şimdi modelimizi şöyle öne alalım, ön yüzü. Model ilerledikçe kendini gösterecek hanımlar. Model harika, çok güzel bir model. Şöyle modelimizi bir kez önden ve arkadan daha yapalım. Daha anlaşılır olsun sevgili hanımlar. Evet, şimdi yine 3 ilmeğim üzerinden bakın. Hemen şu 2 ilmeğin arasından giriyorum. Bir ilmek aldım. Birinci ilmeğimin yanına ikinci bir ilmek daha alarak ikisini bir topladım. Buradaki ilmeğimi de, üçüncü ilmeğimi de ters olarak ördüm. Bakın 2 ilmeğin arasından giriyorum. İlmeği uzatıyorum. Birinci ve ikinci ilmeği birlikte topluyorum. İpi kendimden taraf alıp üçüncü ilmeği de ters olarak örüyorum. Yani 3 ilmek üzerinden model kuruyoruz. Bakın şuradan bir ilmek alıyoruz. İkisini bir toplayıp şu üçüncü ilmeği de ters olarak örüyoruz. Bu kadar kolay sevgili hanımlar. 2 ilmeği birlikte ör. İpi kendinden tarafa al. Bir ters ör. 2 ilmeğin arasından girdim. Sonra 2 ilmeği birlikte ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ters ördüm. 2 ilmeğin arasından girdim. Birinci ve ikinci ilmeği birlikte ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ters ördüm. Son 3 ilmeğim. 2 ilmeğin arasından girdim. 2 ilmeği birlikte ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, şöyle bir model daha yapmış olduk. Şimdi modelin tekrar arka yüzündeyiz ama modelin arka yüzü, ön yüzü diye bir şey yok. Model çift taraflı arkadaşlar. İki taraftan da aynı gözükecek. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine bu 2 ilmeğin arasındaki boşluktan girdim. Bakın bu 2 ilmeğimi birlikte topladım. Bu ilmeğimi de ters olarak ördüm. 2 ilmeğin arasından girdim.
Birinci, ikinci ilmeği birlikte topladım. Üçüncü ilmeği ters ördüm. 2 ilmeğin arasından girdim. 2 ilmeği birlikte topladım. Üçüncü ilmeği ters ördüm. Evet, şöyle ters ördük. 2 ilmeğin arasından giriyorum. Bakın şu şekilde. Sonra bu 2 ilmeği birlikte örüyorum. İpi kendimden taraf alıp bir ters örüyorum. 2 ilmeğin arasından girdim. 2 ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane ters ördüm. Son kez yapalım arkadaşlar. Bakın 2 ilmeğin arasından girdim. 2 ilmeği birlikte ördüm. Bir tane ters yaptım. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, modeli şöyle 4 sıra olarak ben sizlere anlatmış oldum. Tabi model kendini göstermiyor. Model ilerledikçe kendini gösteren bir model. Şimdi kamera öncesinde yapmış olduğum modeli bir görelim arkadaşlar. Evet sevgili hanımlar, bakın modelimiz bu şekilde. Gerçekten mükemmel bir model. Bakın bu model lastik istemeyen bir model sevgili hanımlar. Evet, şöyle ben lastikli de hazırladım ki ister lastikli yapın ister lastiksiz yapın diye. Bakın lastikli yaparsanız bu şekilde. Lastiksiz yaparsanız da bu şekilde duruşu olacak arkadaşlar. Evet. Bence iki taraflı güzel bir model. İster lastikli ister lastiksiz yapın. Harika bir model. Bakın 10 numara 10 yıldız. Tek sırada şahane bir model. Bakın modelimizin arkası da aynı. Çift taraflı. Bakın. Arkası önü diye bir şey yok bu modelde zaten. Önü de aynı desen. Bakın şöyle. Arkası da aynı desen. Şimdi modelin bakın burası ön yüzü. Modelin burası ön yüzü, burası da arka yüzü. Ama bakın bir fark var mı? Hayır. Modelin önü de arkası da aynı güzellikte. Evet sevgili hanımlar, bir modelimizin daha sonuna geldik. Umarım modelimi beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Gerçekten harika bir model, çok güzel bir model. Dilediğiniz tüm örgü modellerinde kullanabilirsiniz. Evet hanımlar, bu modelden ister yelek ister hırka. Dediğim gibi hanımlar, yeleklerde, hırkalarda, süveterlerde, atkılarda, berelerde, şallarda dilediğiniz tüm örgü modellerinde kullanabilirsiniz. Atkı ve şallarda böyle yumuşacık pamuk gibi düşer. Kalın şişlerle yapın arkadaşlar. Kalın şişlerle yaparsanız bak şal, atkı, berelerde 10 numara 10 yıldız bir model. Anne yeleklerinde, ana kız yeleklerinde, çeyizliklerde, yani aklınıza gelebilecek her yerde süveter olarak, özellikle bebek süveterlerinde bu model kaçmaz bir model. Tavsiye ederim. Evet sevgili hanımlar, siz dilediğiniz tüm örgü modellerinde kullanabilirsiniz. Benden buraya kadar. İnşallah beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Yeni videolarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Hoşçakalın.